viene nuestro corte comercial y les vamos a enseñar el producto que es inesperado. Pero antes necesitamos un voluntario. Un voluntario, por favor, ¿alguien se anima? ¿Y esto? Dije un voluntario, por favor. ¿Cómo te llamas? ¿Qué haces? ¿No hablas? Bueno, nada más porque es mudo, mejor lo sacamos. Pero antes también necesitamos a mi asistente personal. Por favor, doña Una. Véngase para acá. Ella es Yuna. Yuna nos va a ayudar con nuestro siguiente experimento. Yo tengo muchas quejas de tu novio. Él se queja de que tú no lo dejas dormir porque roncas mucho. ¿Yo? Sí, tú. En realidad sí. Sí, roncas mucho. Sí. Bueno, para eso tenemos esa solución para ustedes televidentes también. Pongan mucha atención. Lo que necesitaremos es una bola. Sí, no creas que... No, olvídate. Y una cinta. Sí, una cinta. Estos dos nos van a ayudar a que tú dejes de roncar. ¿Para qué? Para que dejes dormir a tu novio. Así es, bueno. El siguiente procedimiento va a ser muy fácil. Vamos a cambiar de toma. Acá tenemos la cinta. Nuestra bola, cortamos un pedazo de cinta. Pedazo de cinta. Te la pegamos a la bola. Y ahora te vas a la meter a la boca. Eso no es cierto. Vamos a ver. Un poquito más de cinta porque ya no me alcanza. Un poco más de cinta para que te dé. Acá está. La ponemos a la bola en medio. ¿Te puedes dar la vuelta, por favor? Hola. Ok. Nuestro siguiente procedimiento es cuando la persona está roncando, procedemos a poner la bola atrás en la espalda. Así, un poquito más de cinta vamos a meter. Esto se preguntarán para qué funcionará. Pues es muy simple, pero muy sencillo. Necesitamos un poco más de altura para esta señorita. No me pueden pasar por ahí un poquito porque tenemos a una chaparrita. Gracias. A ver, hasta para allá. Ahí está, Yuna. Bueno, mientras ella está roncando, le ponemos esta bola aquí en la espalda y a la hora que se apoye en la cama, se acaba el ronquido. ¿Y eso por qué? Porque ella le va a molestar la bola y va a cambiar de posición. Así es, de posición va a cambiar ella y eso va a evitar que deje de obstruir el flujo de aire que está respirando la persona. Así es, y con esto nos vamos a evitar a que su novio se queje mucho de que ella ronca. Así es. ¿Qué te parece, mi Yuna? Perfecto, esto es la mejor solución para ya no roncar. Ok, y no se muevan, amigo televidente, porque en el siguiente segmento les mostraremos otro producto innovador y nuevo. Y lo mejor de todo es más barato en Chindogu. Dogu.